Phooj no yog phooj ywg Lis Muas tus yuav tso nrau nrog phooj ywg Vam Suav Thoj tus tub. Ob tug nyuj cab tshais roj ntsuam li no los rau hauv plawv tshav no kiag lawm, sawv daws soj qab saib mus seb ob tug nyuj no tsim tau kev lom zem zoo npaum li cas rau sawv daws saib dab. Tso kiag li no lawm ntag. Ob tug nyuj no vam thiab cia siab tias yeej yuav nrau xwb xwb li. Tus dub tod kub ib nyuag ntev zog me ntsis na, tiam sis ob tug nyuj nrau yeej sib phim kawg li lawm. Ob tug tswv rub kiag li no rau lawm ntag. Nrau kiag li no ntag, ib kub kiag. Soj qab saib mus ntxiv seb. Nyuj kub, kub kiag ib kub. Phooj ywg Lis Muas tus yeej kiag li no. Ua tsaug rau koj na, phooj ywg Lis Muas lawm. Phooj ywg Vam Suav tus, koj tus los yeej txawj kawg thiab, tab tso nrau nws tus txawj zog lawm thiab ces thiaj li tau raug nws me me li no xwb los ua siab loj lawm. Ob tug nyuj no nrau tsim nyog na, tsis yooj yim kiag na phooj ywg Lis Muas tus no na. Tso ib khub no thiab, khub no nyuj me, kub me tab sis zoo nqaij kawg kiag na. Cov no yog cov nyiam nrau ntag na. Soj qab saib seb, tsis paub ob tug tswv npe na. Tus nrad kub ntev zog na, kub zoo zog na, kub loj zog na, tiam sis mas tsis paub na. Seb ob tug nyuj no yuav nrau tau zoo saib npaum li cas. Tus nrad no xwb ces